Hai jotono lamsawo ani video nainai rokno tini chwng swrwnglaiphinai tini khe Google Map no twi swrwnglainai Google Map no chwng bakhe use khainai mono swrwnglainai Google Map o thangdi map swijajaknai oro hadi oro hamani pore naidi jaga kiting swijak kiting rojak jaga sindi hinkhe nong bohrok jaga bo location niji location rwnai mono satellite khe nainai khe sakani oro jaga o sindi oro satellite o sindi mani pore back khaidi back khakhe hinkhe paisinai nog roksa nuksinai satellite o singha hinkhe boni pore tei kaisa nailaiphilai tei kaisa khe chwng ATM borobu mano jaga siyang tongkha hinkhe oro search yaring swijak tongo oro click khaidi oro ATM hinui suidi search khaidi search khaikhe hinkhe phainai search khaikhe hinkhe phaihai ATM IDBI bank ATM UCO bank ATM oro jaga direction nainai hinkhe oro jaga o singkha hinkhe tak je tongmani bai ATM bwsak hachal nukjaknai direction hinui swijak tongo oro click khaidi oro click khaiwi naidi oro rwjak tongo mwsak chal tong hingke nwng lama jaga singkhe oro star o sindi star o singwi nwng thangmaha oro star o singya hinkhe bwsak minute nangrok thung pasinai 43 minute nangnai oroni bai ATM mono nwng je thangmani mote mote namo malai thangjaknai khe hingke no oro naiwi nwng lama naiwi thangmano jaga siya hinkhe aswkno tei kaisa nalaiphinai tei kaisa hinkhe nwng nini internet rok kwrwi phanglaha hinkhe nwng offline bo download khainai oro swijak tongo oro swijak tongo offline map oro jaga hawi oro jaga o select your own map no click khaiwi oro jaga download hinui swijak tongo tola o hinani download khaiwi namo nini internet rok kwrwi somaiyo hinkhe download khaiwi naiwi thangmano tei kaisa nailaiphinai tei kaisa hinkhe oro profile o thangbai di profile o thammani pore naidi location share hinui tongo location sharing nini location no bo buino share khai mano share location oro sindi oro singya hinkhe allow tongdi oro singya hinkhe nwng bohrok jaga rwnai oro jaga Facebook de rwnai WhatsApp de rwnai kwbangma tongo WhatsApp o pono share khairokma o Facebook o po khairokma o je jagao pono khairokma o message o po khairokma o hingke time bo oro set khairokma o 1 hour khe rojak bono komoro beroma o tei barai rowui beroma o oro jaga tungsho chwng tongo naidi time bo haino nwng set khairokma o teibo nailainai tei kaisa hinkhe nwng tabuk oro jaga ni Agartala bo thangsonai hinkhe bono distance nwng nainai hinkhe bwsak hachal bwsak minute nangnai gari bai hinkhe tei yakung bai hainai khe bwsak nangnai bumutui lama siya hinkhe bono bo naimao bo nainaikhẹ oro jaga tongo naidi oro jaga sindi o jaga singmani pore oro niji ni location do oro khaidi set khairodi boni pore oro jaga nwng bohrok jaga thangnai Agartala hinkhe Agartala set khai suidi Agartala phai Agartala town hall Agartala airport aro rail station hinkhe nwng bohrok jaga thangnai oro jaga sindi Agartala airport hinkhe Agartala airport o singridi hinkhe oro jagani bwsak chal phunukla hai naisidi oro jaga o bwsak ghonta nangnai oro thung swijak bwsak kilometer oro 104 kilometer time hinkhe naidi 3 hours 5 minute nangnai.
baike phano go gete nang lama siang hake oro star sindi oro star hino ja oro sindi oro sing rodi oro sing hangke je ni thamani mate na amani Head ni northeast. ni location phone goi This tongsna route avoids congestion on Asamigatala Road. You are on the best route. Amathong You should phano reach goi your tongsna destination by 10. nang biak ma koi nyai biak ma thangnai mono bo thongsanai ngobon pore nyang bono language bu hanya change khai ramo language change khai nang thangni language change khai gai thangde profile thangai setting o thangni setting o thangmani pore tola thangni or jaga thangni hi navigation setting hi dongo or jaga hade or jaga hamani pore voice selection dongo hi or jaga click khai or click khaimani pore bagina nai default english ni dongo ra english india english uk bangla bu namawo hindi bu namawo hindi kero khangge hindi kene kok sasnai asukni tuni ni bangai joto nai tongnai na hambai tei subscribe khaiya tongnai rono subscribe khai di tei share khai comment khai di joto no hambai।